Lena Moraa. Na omowaziri bw'oboremi ime y'ense ya Kenya Omosike Peter Munya nigo ase entunda eyende ase engererete goteba buna obwoyo bwakeigwe rigori n'eserekari nigo bore ase chisito chi'chinyeke chia NCPB na igo bokoonigwa ase rigori eri riabete rigokeigwa n'eserekari. Enkwana y'omowaziri Munya nigo egocha magega y'abaremi goteba buna tibaranyora obwoyo obwo ase rigori eri riabeire rigokeigwa Ase korende omowaziri Munya abaenekeretie abaremi abwo buna obwoyo obwo nigo bokoonigwa ase chisitoo chie chinyeke ime ya Kenya, na igo kobasegete abaremi kobwatana ase ebiombe erinde banyore obwoyo obwo ase rigori erio rikeirie. Hiyo mbolea ukienda Thika pale kwa NCPB utainunua, mshikane muende mnunue, na tuliteremsha bei kabisa ndio uweze kupata transport ya kufika huko, ndio tumeweka bei ile ya mwa, ya mwa, ya 2020 3 years ago. DAP tunauza sasa na 2800 bei ya DAP, bei ya na maharagwe hiyo imeenda chini 2800. Serikali inakulipia 3200 kwa sababu bei ya mbolea saa hii ni 6000. Kwa hivyo serikali ndio inakulipia ile nyingi, hiyo ndio tunaita subsidy. Iko kwa masto ya NCPB. Mkishikana wakulima kadhaa, mchukue ngari muende mnunue. Haikuwa ati ni kwa nduka ya hii nduka ya mtu hapa binafsi, nitajua kumpatia subsidy namna gani, na tunajua tusipofanya hivyo itapotelea huku ndani, haitafikia mtu. Kwa hivyo tumerestrict kwa NCPB. Kisii FM, enka y'omogusii. Goikera abwo omwanchi omotegereri nonka ekorera amang'ana amayia ase enchera y'oboikeranu, nigo chiaetanirie chidakika ikomi na inye igoro ye chinsa isato chia bono mambia. Enderera gotwara obotegereri obuya amang'ana ande amayia ase enchera y'obweng'e, enyore chinsa inye ase enchera y'obweng'e, Koreng'ana buna arabe gakogenderera gotoikera ase emesa yaito y'amang'ana amayia, buna botambe mbuya mono ase engencho ogwancha gochora Kisii FM koba estation yao namba eyemo ase ogokomanyia koreng'ana buna abeire kagotoikera. Tonyore ase ebirengo bia emerongo kianda na inye nenuguta eyemo naende tegerera online www dot kisiifm dot co dot ke. Nyorana naende nabo ogodownload app ya Kisii FM korwa ase app store yao kwagenderera kobwatia emeroberi yaito. Twara mambia engiya ne rituko rigiya, inche nkorokwa Lena Moraa Nching'a. Omoerio bw'amang'ana amayia buna aretwe asore na Kisii FM, enka y'omogusii. Mwanyagetinga ominto, omogusii iga ateba, Chaga bwango tureti bwanchoka, inka ninka, irana nka, Kisii FM nero enka y'omogusii.